ท่านผู้ฟังทั้งหลายการบรรยายครั้งนี้เป็นการบรรยายต่อจากครั้งที่แล้วมา Listeners, this talk will continue where we left off the last one. ในครั้งที่แล้วมาได้บรรยายเรื่องปฏิจจสมุปบาทซึ่งเป็นคำสอนที่บอกให้รู้ว่า ชีวิตนี้ไม่ใช่ตัวตนเป็นเพียงกระแสปรุงแต่งของสิ่งต่างๆตามธรรมชาติและให้รู้ว่าความทุกข์เกิดขึ้นอย่างไรและความทุกข์ดับลงไปอย่างไรนั่นคือเรื่องปฏิจจสมุปบาทLast time we spoke about Paticca Samuppada or dependent origination, which points out that life is just a flow of natural events, is just a process of natural things happening according to their causes and conditions. Specifically, it shows how dukkha occurs and also how the quenching or cessation of dukkha occurs. ใจความสำคัญของเรื่องนั้นก็คือแม้เกิดความรู้สึกหรือคอนเซปต์ว่าตัวตนหรือของตน โดยที่เห็นว่าถ้าความรู้สึกอันนี้เกิดขึ้นมาเมื่อไรชีวิตนี้ก็จะเป็นของหนักหรือเป็นความทนทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่งทุกครั้งที่มันเกิดขึ้นจึงไม่ต้องการให้ความรู้สึกว่าตัวตนอัตตาหรืออัตตนิยาเกิดขึ้นนี่เป็นใจความสำคัญ The essence of dependent origination is to not let the feelings or concepts of me and mind arise, because through dependent origination we realize whenever the concepts of I or mine occur, life becomes heavy and burdensome exactly then. And so the essence of this is to not let the concepts of atta, self, and attaniya, of self, interfere with life. ความหมายนี้ลึก หมายถึงว่าแม้แต่สิ่งที่เรียกว่าชีวิตนี่ก็ไม่ใช่ของตนเป็นเพียงของธรรมชาติปรุงแต่งขึ้นมาโดยลักษณะคล้ายๆกับไปยืมของธรรมชาติมาเป็นธาตุต่างๆมาปรุงขึ้นเป็นชีวิตแล้วก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ถือเอาว่าเป็นตัวตนหรือของตน The meaning of this is profound and subtle to the point that even life itself cannot be taken to be mine or me. Life is merely concocted, created out of and by nature. Natural elements are compounded together into what we call life. And none of that can be truly taken or held onto as being me or mine. พุทธบริษัทมีวิธีปฏิบัติง่ายขึ้นไปอีกมันก็มีลักษณะเหมือนกับว่าอุปมายืมของธรรมชาติมาธาตุต่างๆดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณทุกๆธาตุเหล่านี้ถูกยืมมาจากธรรมชาติมาปรุงกันขึ้นเป็นชีวิตก็เลยเป็นของยืมจากธรรมชาติไม่มีตัวตนของเราไม่มีตัวตนของเรากายดีใจก็ดีสองอย่างนี้เป็นของยืมจากธรรมชาติเอาธาตุต่างๆมาปรุงกันขึ้นมา
เป็นกายหรือเป็นใจหรือเป็นชีวิตนี่จึงไม่ถือว่าชีวิตนี่เป็นตัวตนหรือเป็นของตน Buddhists have a simple way of expressing this, which is a bit metaphorical, that this life is borrowed from nature. These natural elements, earth element, water element, fire element, wind element, space element, and consciousness element are borrowed from nature and compounded or concocted into what we call life, or we can call it body-mind, mind-body, whichever we prefer. The important thing is that this life, this mind-body, these elements are merely borrowed from nature. They don't really belong to us. ชีวิตนี้มิได้มีสิ่งที่เรียกว่าตัวตนอีกเกิดจากคอนเซปต์ที่เกิดขึ้นว่าตัวตนนั้นเป็นของเรามีแต่ร่างกายกับจิตใจสองอย่างพอแล้วไม่ต้องมีไอ้สิ่งที่เรียกว่าตัวตนแต่ในส่วนที่เป็นร่างกายนั้นมีระบบประสาทรู้สึกอะไรได้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนั้นถ้ามันเป็นผลเกิดขึ้นทางจากความรู้สึกเหล่านี้แล้วมันก็เป็นของระบบประสาทสิอย่าเห็นเป็นตัวตนเป็นของตนมันเกิดแก่ระบบประสาทไม่มีจิตใจคิดนึกกระทำไปตามที่ควรจะทำนี่เรามีกายกับใจแล้วก็มีระบบประสาทสำหรับรู้สึกไม่ต้องมีตัวตนจึงรู้สึกสิ่งต่างๆที่มากระทบได้และเป็นบวกก็ได้เป็นลบก็ได้ตามใจมันก็อยู่แค่ระบบประสาทอย่าให้เกิดตัวตนขึ้นมา There is nothing in this life which can be taken as being self. This self is merely a concept or an illusion of the ignorant mind, but you can't actually find any reality behind this illusion. There is just this body and mind, and there isn't any need to add a self to it. There's this body, and within the body is the nervous system. And through the nervous system, we contact, we communicate with the external world. And so the various experiences and feelings regarding the external world happen just as natural functions of this nervous system. There's absolutely no need to go and claim any of it to be me or mine. And then there's the mind, the thing which experiences, which is aware, which thinks what to do, which responds. And this can all happen naturally, the natural functions of the mind. There's nothing in that mind or any of its natural abilities which can rightfully be taken to be self, to be me or mine. So in short, there's merely this mind and body functioning naturally, using its abilities, and the self is merely an illusion that our ignorant minds impose upon reality. ทีนี้ปัญหามันก็มีอยู่ว่าในการที่กระทบกับอารมณ์ตาหูกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสมันเกิดผลเป็น feeling เป็นเวทนาเป็นบวกและเป็นลบเป็น positive เป็น negative ไอ้ส่วนที่เป็น positive นั้นมันน่ารักมันน่าพอใจมันให้ความพอใจแล้วเราจะทิ้งไปเสียเราจะไม่ให้มันมีอำนาจเหนือเราไม่ให้เราต้องมีความรักไม่ต้องมีความพอใจเราทิ้งมันไปเสียเลยที่บางคนก็เสียดายความเป็นโพสิทีฟของสิ่งทั้งหลายที่เข้ามากระทบเราทิ้งไปเสียเลยนักติไม่ต้องพูดนะก็เป็นอนุทินเราจะอยู่เหนืออิทธิพลของสิ่งที่เป็นโพสิทีฟเป็นนักติ
นี่เรียกว่าความรอด รอดจากปัญหารอดจากความทุกข์บางคนเสียดายไม่อยากจะทิ้งถ้าอย่างนี้ก็ปฏิบัติธรรมะไม่ได้แล้วก็ต้องการจะทิ้งไปเสียทั้งคู่ทั้งโพสิทีฟและเนกาทีฟเป็นอิสระฟรีเหนืออิทธิพลของสิ่งเหล่านี้นี่มันมีปัญหาอยู่อย่างนี้บางคนยังพอใจยังรักไอ้โพสิทีฟทั้งหลายอยู่โลกปัจจุบันนี้ก็รักโพสิทีฟทั้งหลายอยู่มันต้องเข้าใจเรื่องนี้จนไม่เป็นปัญหาจนไม่เป็นข้อขัดข้อง Now, when the nervous system experiences the world, there arise feelings. And in these feelings there is positive and there is negative. And especially this positiveness in the feelings, there is something very attractive, very lovely, very satisfying about the positiveness. And of course we like this very much. We want to have it very much. But the way to practice towards positiveness and negativeness is just to leave it all alone, to toss it all away. But then we feel that we've really lost something. We find this positiveness so attractive and satisfying. We fall in love with it. And so nobody wants to just toss it away. And so the result is most people are unable to practice Dhamma because they're still so infatuated with the positive. They're still clinging to this satisfying, attractive quality in feelings. In fact, the whole world is going this way. The whole world these days is nothing but a massive obsession with positive feelings. Our social structures, our economies, our industries are really centered on creating and attempting to sustain positive feelings. And so people get more and more lost in this obsession because it's so widespread. They don't see any other way. But in Dhamma, our sole wish is to toss all that away and be free. But everybody's worried that they'll lose something. They're worried they'll be missing something if they leave the positive feelings alone. And so they continue to fall in love and cling to these things. ที่จริงก็ไม่ได้เอาไปทิ้งที่ไหนเรายังรู้สึกกับ positive เป็น negative แต่เราจะรู้สึกในลักษณะที่ไม่ให้มันมีอำนาจเหนือเราเนี่ยไม่ให้อิทธิพลของมันมาบังคับให้เราเกิดความรู้สึกดีใจหรือเสียใจถ้าเราไปหลง positive มันก็ทำให้เราเป็นทาสของมันรับใช้มันไปหลง negative แล้วก็เกลียดกลัวมันหาความสงบสุขไม่ได้นี่เพื่อให้ทั้งสองอย่างนี้ไม่มีอิทธิพลเหนือจิตใจของเราหรือทำความทุกข์ให้แก่เราเราจึงควบคุมอิทธิพลทั้งคู่ทั้งสองอย่างนั้นไม่ให้มีปัญหาให้เกิดขึ้นแก่เรา In fact, we don't really toss them away because we can't really do it. But what we mean is that although we still feel a bit positive or a bit negative, we don't allow these positive and negative feelings to overwhelm, to dominate the mind. They may be felt, but we don't take them too seriously. We don't attach them. That means they are unable to enslave us. So what we're speaking of is not letting the influence or the power of positive and negative feelings take over the mind. Instead, to just leave them alone so those positive and negative feelings don't stir up all the kinds of values, all the kinds of dualistic values which lead to further discrimination, judgment, and
obsession อาจารย์ครับขอพูดสั้นๆหน่อยจำไม่ไหวส่วนที่เป็น positive มันก็ทำให้เราดีใจหัวเราะส่วนที่เป็น negative มันก็ทำให้เราเสียใจร้องไห้ทั้งสองอย่างมันไม่ไหวให้ร้องไห้ก็ไม่ไหวหัวเราะก็ไม่ไหวดีใจก็ไม่ใช่ความสงบเสียใจก็ไม่ใช่ความสงบไม่ใช่peacefulnessทั้งดีใจและทั้งเสียใจทั้งเนื้อดีใจและเสียใจมันจึงเกิดเป็นความสงบนี่เราจึงขจัดอิทธิพลออกไปเสียทั้ง positive และ negative ใจความอย่างนั้นสั้นๆ Positive feelings make us glad and this gladness makes us laugh Negative feelings make us sad and this sadness makes us cry but both laughing and crying both sadness and gladness aren't worth the trouble they're too much hassle because neither laughing nor crying is peaceful neither gladness and sadness are truly peaceful and so the thing is to be beyond them to be above these rather crude feelings and reactions of gladness and sadness laughing and crying to beyond the power of such unpeaceful things ทั้งคู่นั้นมันทำให้เรารู้สึกว่าเรากำไรหรือเราขาดทุนเราโชคดีหรือเราโชคร้ายเราได้เปรียบหรือเราเสียเปรียบเป็นคู่กันมากมายไม่มีความสงบไม่มีความสงบสุขมีแต่ขึ้นลงขึ้นลงเราต้องการจะกำจัดความรู้สึกเหล่านี้เสียเพื่อความสงบ These kinds of feelings about all they're good for is they create thoughts and discriminations in us such as good luck and bad luck or getting and losing having the advantage or being taken advantage of these dualities and discriminations are the results of all this positive negative feeling and our attachment to it all of these dualisms and discriminations of our minds are merely to go to ride a roller coaster of out of control thoughts and emotions and none of that roller coaster is peaceful so we're looking to drop all those discriminations to get out from the power of those positive and negative feelings in order to get off this crazy roller coaster of confusion and pain in order to find true peace เราเป็นผู้คงที่ไม่เป็นบวกไม่เป็นลบไม่เป็น pessimistic or optimistic มันไม่มีบวกไม่มีลบไม่เป็นผู้อย่างนี้เรามีความสงบเมื่อมีความสงบนั้นทำอะไรได้ดีที่สุดทำการงานปฏิบัติหน้าที่การงานคิดนึกอะไรทำได้ดีที่สุดอย่าเสียใจว่าไม่เอากับ positive แล้วจะทำอะไรไม่ได้ยังคงทำอะไรได้ทุกอย่างและสงบที่สุดทำได้ดีที่สุดประโยชน์มันอยู่ที่ตรงนี้ And then the mind will be stable or still. The mind will be unshakable. And that's when it is truly peaceful. But when this mind is truly peaceful in the way we're describing, it can do anything. Any work, any thinking, any activity that you need to do can be done in the best possible way. So don't get the irrational fear that without the positive I can't do anything. That it's not at all true. That in fact it's only when we are free
of the influence of positive and negative that we can actually do anything correctly, because only then can we do things peacefully. So don't worry about that you'll be missing something positive. As long as you cling to the positive, you'll never know peace, and you'll never do anything correctly either. ไม่เป็นทาสของ positive หรือ negative เรียกว่าเรา free จากอิทธิพลของ positive และ negative ถ้าเราก็ยังทำการศึกษาได้ทำงานได้หาเงินได้มีเงินได้ใช้เงินได้มีทรัพย์สมบัติได้มีอำนาจปฏิบัติงานต่างๆได้ทำได้ทุกอย่างแล้วทำได้ดีที่สุดกว่าจิตใจที่มันตกเป็นทาสของ positive และ negative นี่จิตใจอิสระเหนือสิ่งเหล่านี้ให้กลับมีชีวิตที่ดีที่สุดมีค่าที่สุดหรือสงบสุขที่สุดเราจึงไม่ให้อิทธิพลของ positive และ negative ครอบงำจิตใจเรา The mind is beyond positive and negative, which means it is free. It's no longer trapped by positive and negative feelings. That mind can study and learn. It can work. It can earn money. It can use money, spend money. It can have various possessions. It can play. It can do anything. In fact, it can do everything much better than the mind, which is trapped within positive and negative feelings. This is why we're looking for this freedom, so that we can do things, especially life, in a much better way. ถ้าเราไปพอใจเป็นทาสของ positive แล้วก็ทำงานทั้งหลายอย่างกับคนที่เป็นทาส negative ก็เหมือนกันครอบงำเราแล้วเราก็ทำสิ่งต่างๆทำงานที่มีชีวิตอย่างคนที่เป็นทาสที่พอเราไม่อยู่ใต้อำนาจของ positive และ negative เราก็เป็นไทยเป็นอิสระแล้วก็มีชีวิตอิสระทำงานอย่างเป็นอิสระนี่ใจความสำคัญถ้าไปหลงคู่นั้นเราก็เป็นทาสทำอะไรเป็นทาสไม่หลงคู่นั้นเหนืออำนาจของสิ่งที่เป็นคู่ทั้งคู่นั้นแล้วก็ทำงานอย่างที่เป็นอิสระเป็นนายเหนือสิ่งทั้งปวงท่านก็เลือกดูเองว่าจะเป็นนายเหนือสิ่งทั้งปวงหรือว่าจะเป็นทาสของสิ่งทั้งปวง When one acts merely because of positive feeling, then one works like a slave. When one acts merely in reaction to negative feeling, then one is just acting like a slave. But when one no longer is enslaved or under the control of these positive and negative feelings, then one is free. And when one is free, one no longer acts and works like a slave. Instead, one becomes the master. One is the master of everything, where a while ago one was the slave of everything, because the positive and negative feelings we have towards things is what was running our lives. But now the mind is above all that, and one is the master of everything. And so one no longer works like a slave, acts like a slave, and thinks like a slave. One is the master, and things are totally different. เรากินอาหารที่อร่อยก็ได้เราฟังเพลงที่ไพเราะก็ได้รู้สึกอร่อยได้รู้สึกไพเราะได้แต่ไม่เป็นทาสของมันไม่มีอิทธิพลของ positive ครอบงำจิตใจเราหรือในกรณีที่ไม่อร่อยไม่ไพเราะมันก็ไม่ทำอะไรให้เราเดือดร้อนอะไรเลยนั่นเราจึงเป็นผู้ที่ไม่เดือดร้อนอยู่ในโลกนี้ไม่มีความเดือดร้อนไม่ว่าไอ้สิ่งที่เป็น positive จะมาหรือเป็น negative จะมาเราคงที่เป็นปกติถ้าทำอะไรได้ดีต่อสู้ศัตรูก็ได้พักผ่อนก็ได้
โดยฟรีจากอิทธิพลของ positive และ negative. When one can eat tasty food, one can listen to beautiful songs, one can experience wonderful things without being trapped in the positiveness of all that, without being a slave. At the same time, one can eat food which doesn't taste very good, listen to music which is pretty bad, and experience things that are ugly or not very attractive. And one isn't a slave to the negativeness of all that. One is no longer a slave. So this is what it is to be free. We experience we're still alive, but this positiveness and negativeness doesn't entrap us. And so everything we do has this quality of freedom about it. One is no longer merely blindly reacting to things. And one no longer has to discriminate things as being good and bad, as being I like it, I don't like it, and all the other kinds of false dualities with which we judge and interpret reality. One can be free of all those dualities. ต่อสู้กับศัตรูอย่างดีที่สุดก็ได้ด้วยจิตชนิดนี้ด้วยจิตชนิดนี้ One can even fight with one's enemies in the most competent and skillful way with this kind of mind. Without this kind of mind, it's much harder to deal with your enemies. ส่วนมากท่านก็เกิดในบิดามารดาที่เป็นคริสเตียนก็ขอร้องให้พิจารณาดูคัมภีร์ไบเบิลอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านทั้งหลายภาคต้นๆของไบเบิลโอลด์เทสตาเมนต์พระเจ้าบอกอาดัมกับอีฟสามีภรรยาคู่นั้นอย่าไปกินผลไม้ของต้นไม้ที่ทำให้รู้ดีรู้ชั่วถ้ากินจะต้องตายนั่นน่ะหัวใจของคำสอนเรื่องนี้ในพุทธศาสนาอยู่ที่หน้าแรกของคัมภีร์ไบเบิลท่านไปพิจารณาดูให้ดีทำไมก็พระเจ้าจึงห้ามไม่ให้กินผลไม้ที่ทำให้รู้ good and evil นั่นก็คือไม่ให้ตกเป็นทาสของ positive เป็น negative นั่นเอง Most of you come from Christian cultures and Christian families. Some of you from Jewish families. And so we ask you to pay special attention to the wonderful story in the book which is so holy and sacred for you. On practically the first page of the Bible, there's the story where God speaks directly to Adam and Eve and warns them, don't eat the fruit of the tree which will cause you to know good and evil. Otherwise you will die. God warned them that if they ate this fruit, they would die. This is exactly what we're talking about here. This is the very heart of Buddhism. And so we ask you to pay attention to this story from your own background, from your own culture. นี่เป็นความรู้สูงสุดที่มนุษย์ได้รู้จักหลายพันปีมาแล้วเท่ากับความเก่าของคัมภีร์ไบเบิลหลายพันปีมาแล้วมนุษย์รู้เรื่องว่าอย่าไปอยู่ใต้อิทธิพลของ positive และ negative อย่าไป discriminate สิ่งใดว่าเป็น positive หรือ negative แล้วก็ฟรีจากอิทธิพลของทั้งสองนี้แล้วก็สบายเราก็ไม่มีปัญหานี่ขอให้เข้าใจไปถึงนี่ด้วย
This wisdom is very ancient. As we can see here, it goes back to the early formation of the Christian Bible, thousands of years ago. There was this wisdom that we shouldn't discriminate things as being good and evil, as being positive and negative. That once we discriminate things as being positive and negative, we inevitably attach to those discriminations. And then as soon as we do that, we're as good as dead. This wisdom is very ancient, and it's about time that modern humanity paid attention to it, to stop concocting all these discriminations and dualities out of our own ignorant thinking in order to be above all that and no longer have to be going through the death that ensues from that. ที่นี่ก็ปัญหาเล็กๆน้อยๆแต่มันก็ไม่ใช่เล็กๆน้อยๆคือบางคนที่เป็นคริสเตียนบอกว่ารับไม่ได้รับหลักการอันนี้ไม่ได้เพราะว่าอยากจะไปโบสถ์ตั้งแต่พ่อแม่สอนเล็กๆไปโบสถ์แล้วก็ไปอ้อนวอนขอร้องจากพระเจ้าให้ได้ไอ้สิ่งที่เป็นโพสิทีฟไปตลอดเวลานี่ไม่ต้องกลัวเรามีพระเจ้าสูงสุดคือพระเจ้าอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทอยู่กับเราเราเห็นแล้วและอยู่กับเรานี่เราอยู่กับพระเจ้าแล้วก็ทำร่างกายบอดี้นี่ให้เป็นโบสถ์แล้วเราก็ไปโบสถ์อยู่แล้วโดยอัตโนมัติหรืออยู่ในโบสถ์แล้วตลอดเวลาไม่ต้องไปโบสถ์เป็นคราวๆหรือไม่ต้องทิ้งจากพระเจ้าหรือไม่ได้มีการอ้อนวอนพระเจ้ามีการอ้อนวอนพระเจ้าโดยปฏิบัติให้ถูกตรงตามกฎอิทัปปัจจยตาคือพระเจ้าแล้วไปโบสถ์อยู่ตลอดเวลาถ้ามีความรู้เรื่องอิทัปปัจจยตาไอ้ร่างกายนี้มันกลายเป็นโบสถ์ไปเสียนั่นอย่าคิดว่าไม่ได้ไปโบสถ์ไม่ได้ไปอ้อนวอนพระเจ้าการมีปฏิจจสมุปบาทอยู่กับจิตใจนี่มันอยู่กับพระเจ้าและอยู่ในโบสถ์ตลอดเวลา Now there's a itsy bitsy little problem which turns out to be quite a big problem. Many of our Christian friends say that they cannot accept this thing we're talking about here. They say that they can't abandon the positive because since they were little, their parents taught them to go to church and to pray to God for all kinds of positive things. Their understanding of God is you go and worship Him so that He will give us all kinds of wonderful positive things. For us, though, it's much different. God is merely there is the supreme God of Itapajayata, the law of nature, the law of conditionality, that all things occur depending on other things, and they pass away depending on the passing away of other things. Or the law which is also called the law of dependent origination. This is the highest God. And this God is right here in these bodies, so one doesn't have to go to any church if once one sees that dependent origination is with one all the time, that God is within us, always has been. And when one sees this highest God, then
the way to worship this God is just to live in line, to live in harmony with it. That's to worship this God. One doesn't have to go to the church and pray for all kinds of positive things. Instead, the highest God wants us to live totally free of the positive and the negative. And so but most of our Christian friends don't want to accept this. โดย principle อันนี้ทำให้ร่างกายนี้กลายเป็นโบสถ์แล้วเราก็อยู่ในโบสถ์ตลอดเวลาโดยประพฤติปฏิบัติอย่างถูกต้องต่อกฎอิทัปปัจจยตาแล้วก็อยู่กับพระเจ้าตลอดเวลาโดยหลักอันนี้โดย principle อันนี้ Through this principle, our body becomes the church, and we are in church all the time by following this principle, by living in harmony with the law of itapajayata, of conditionality, of interconnectedness. And we are worshiping God all the time while we are in this church by following this principle. ถ้าเราตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของ positive และ negative ชีวิตนี้มันก็จะเต็มไปด้วยความขึ้นลงบวกลบยินดียินร้ายบวกลบขึ้นลงนี่หาความสงบไม่ได้แล้วมันก็จะมีลักษณะเหมือนกับว่าชีวิตนี้เองมันกัดตัวเองมันกัดเจ้าของชีวิตนี้มันกัดเจ้าของเข้าไปหลง positive และ negative. If we're still entrapped by the positive and negative, our life is just an endless series of ups and downs, a roller coaster on which we find no peace, a very neurotic roller coaster at that. มันมีลักษณะเหมือนกับติดคุกติดตารางทางวิญญาณอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวดีใจเดี๋ยวเสียใจเดี๋ยวดีใจเดี๋ยวเสียใจนี่ติดคุกทางวิญญาณอยู่ตลอดเวลา That is a life which bites its owner. Whenever any positive or negative arises, we get trapped by it, and that life bites its owner. This has the quality of being a prison. One is glad, one is sad, one is glad, one is sad, back and forth over and over again, gladness and sadness, bouncing back and forth in a way that is just like being caught in a prison, because life is totally cramped and there's no freedom. One has no control over one's life when one is always blindly attaching to the positive and the negative. ชีวิตตามธรรมดาที่อยู่ใต้อิทธิพลของ positive และ negative มันจะเกิดอาการที่เรียกว่าถูกกัดให้เจ็บปวดเดี๋ยวความรักกัดเดี๋ยวความโกรธกัดเดี๋ยวความเกลียดกัดเดี๋ยวความกลัวกัด The life which is falling for the positive and the negative has the quality of being bitten by itself. Once, for a moment, love bites us, and then anger bites us, and then hatred bites us, and then fear bites us, and it goes on and on like this. วิตกกังวลในอนาคตกัดอะไรอาวรณ์ในอดีตกัดอิจฉาริษยากัดความหวงกัดความหึงกัดนี่ตัวอย่างเกินพอดีนะ Hoping after the future bites
Longing after the past bites us. Envy bites us. Jealousy, possessiveness bites us. Sexual jealousy about one's partner bites us. These things keep biting us over and over again. เมื่อชีวิตเต็มไปด้วยความรู้สึกเหล่านี้รบกวนอยู่อย่างนี้เราเรียกว่าชีวิตนี้มันกัดเจ้าของมันเป็นการเสียหายสูงสุดเลยว่าชีวิตนี้เองมันกัดเจ้าของเสียเองนี่ปัญหาที่เราจะต้องดูกัน When one is falling for these things and being bitten by them, then one's life is biting its owner. Life is fallen into the state of biting its owner. This is our problem, that we chase after the positive and fall for the negative so much that our life is in a constant state of biting its owner. ทีนี้ถ้าเรามีความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทเราควบคุมชีวิตนี้โดยความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทความรู้สึกเป็น positive หรือ negative มันไม่อาจจะเกิดขึ้นหรือแม้มันอาจจะเกิดขึ้นเราก็ควบคุมได้ไม่ให้มันกัดเราไม่ให้มันกัดเราความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทนี่ดีจนถึงกว่าไม่ทำให้เกิดความหมายเป็น positive หรือ negative นี่อย่างหนึ่งถ้ามันเกิดความหมายเป็น positive negative ขึ้นมาแล้วเราควบคุมได้ไม่ให้มันกัดเราคือเราจับให้มันเป็นเรื่องที่อยู่ใต้อำนาจของเราควบคุม positive และ negative positive negative ไม่ควบคุมเรา Knowledge of dependent origination enables us to be free of all this prison and all this biting. Through understanding dependent origination, through really understanding it for ourselves, the feelings of positive and negative won't happen. Or if they should happen, then we don't get trapped in them. They don't force us into desire and attachment and all that. By understanding dependent origination, the meaning of positive and the meaning of negative doesn't arise. Or if there is some of these positive and negative meanings, we don't fall for them. And then life is in control rather than being under the control of these positive and negative feelings. Life is in the driver's seat. รายละเอียดของปฏิจจสมุปบาทเราก็ได้พูดกันแล้วในการบรรยายครั้งก่อนเดี๋ยวนี้เราจะพูดกันแต่หัวใจความของเรื่องว่าเมื่อมีอะไรเข้ามากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็น consciousness เป็น contact ขึ้นมาแล้วมี contact แล้วเราไม่โง่ต่อไอ้สิ่งที่มากระทบเหล่านั้นสิ่งเหล่านั้นไม่ให้เกิดความรู้สึก positive หรือ negative นี่เรามีชีวิตประจำวันกระทบกับสิ่งทั้งปวงอยู่แต่มันไม่ให้เกิดอิทธิพลเป็น positive หรือ negative ในหัวใจเราเนี่ยกาของปฏิจจสมุปบาท The details of dependent origination were discussed in the last talk. Now we only want to discuss the essence of this entire subject, which is how to prevent the positive and negative from biting us. When forms make contact with the eyes and sounds with the ears, odors with the nose, tastes with the tongue, touches with the body, and mental objects with the mind, how can we regulate that or control it so that no positive and negative arises?
This is the essence of the subject, so that know how to live with seeing, hearing, smelling, tasting, touching, and mental experience without positive and negative happening in our hearts. ทีนี้ก็มาถึงตอนที่สำคัญว่าเมื่อมีผัสสะแล้วก็มีเวทนาfeeling ขึ้นมาเราสามารถควบคุมอิทธิพลของเวทนานั้นน่ะไม่เป็น positive เป็น negative ขึ้นมาแม้มันจะเป็น positive negative แล้วเราก็รู้ว่ามันเป็น positive เป็น negative ชนิดที่มันจะทำอันตรายเราไม่ได้มันจะบังคับเราไม่ได้แต่เราจะบังคับมันได้ที่เราบังคับเวทนาได้ดีที่สุดประเสริฐที่สุดในการที่บังคับเวทนาได้ Once there is the contact, whether at the eyes, the ears, the nose, or wherever, feeling arises. This is totally natural that feeling arises due to contact. But now we don't let feeling take over the mind. We don't fall for the feelings and get trapped in their meaning. Instead, one is able to control the feeling. One controls it so that it doesn't take control of the mind. เราก็ดูต่อไปก็จะเห็นได้ไม่ยากเลยว่าเมื่อมันมี feeling เวทนาแล้วมันก็มี perception มี conception กระทั่งมันเกิดdelusive attachment เรียกว่าอุปาทานมัน attach โดยความโง่เป็น delusive attachment ก็โง่ถึงที่สุดตกอยู่ใต้อิทธิพลของ positive และ negative ทุกอย่างทุกประการมีความทุกข์มีปัญหาแห่งชีวิตมีอะไรเกิดขึ้นมาไปจบอยู่ที่มีอุปาทานอย่างโง่เขลาในสิ่งที่เข้ามากระทบชีวิตก็กลายเป็นของหนักไปทันที Then after feeling there arises perceptions and conceptions, a kind of thinking about things which becomes desire and leads to attachment. As soon as there is this attachment in the positive and negative, then life suddenly becomes heavy. This is the life that is trapped, the life that bites, which means the life of dukkha. So as soon as, which is of course is totally stupid. It's totally stupid to just take natural life and turn it into a prison, to turn it into needless suffering, although we do this over and over again. As soon as we allow attachment, this me and mine feeling, to grab onto the positive and the negative, then this is what happens to life. เมื่ออิทธิพลของ positive และ negative ไม่มีครอบงำเราแล้วเราก็ฟรีอิสระเสรีและชีวิตนี้ก็จะเย็นถึงที่สุดจะเรียกว่า blissful หรือ peaceful ก็แล้วแต่นี่เย็นถึงที่สุดอย่างหนึ่งแล้วก็มันสามารถทำหน้าที่ที่เป็นประโยชน์แก่ทุกคนแก่ทุกฝ่ายอย่างดีที่สุดเพราะมันเป็นอิสระอย่างนี้แล้วก็มีชีวิตที่เยือกเย็นและเป็นประโยชน์ชีวิตเยือกเย็นและเป็นประโยชน์นี่มันพอแล้วมันสูงสุดแล้ว When our lives are no longer run and dominated by the positive and the negative, then they are cool. And this is the supreme coolness, which you can call blissful or you can call peaceful, whichever you prefer.
And when life is supremely cool and peaceful in this way, then it is useful. This is the life which is able to serve and benefit others in the most wonderful ways. This then is the results of a life that is out from under the domination of positiveness and negativeness. It's supremely cool, it's peaceful, and it's most wonderfully useful. This ought to be enough. This, in fact, is the highest that human beings can realize. And this is sufficient for a human life. เมื่อเราควบคุม positive และ negative ได้ถึงที่สุดชีวิตนี้ก็จะเย็นอย่างที่กล่าวมาแล้วเมื่อมีความเย็นถึงที่สุดไม่มีความร้อนใดๆเหลืออยู่ชีวิตไม่กัดเจ้าของเลยอย่างนี้ภาวะอันนี้ก็เรียกว่านิพพานโดยบาลีแต่ท่านทั้งหลายที่เป็นชาวต่างประเทศคงจะเคยได้ยินแต่รูปคำที่เป็นสันสกฤตคือนิรวานนิรวานะนิรวานนั่นนะคำนี้แพร่หลายไปทั่วโลกมันนิพพานเป็นบาลีความหมายเดียวกันนะไม่เคยรู้จักกันแต่เราจะเรียกว่านิพพานนิพพานสั้นๆโดยภาษาไทยพ้นจากอิทธิพลของโพธิติเป็นนักติแล้วเราก็มีสิ่งที่เรียกว่านิพพานหรือนิรวานที่คุ้นหูท่านทั้งหลาย When one is totally beyond the influence and domination of the positive and the negative, when one's life is thoroughly cool because there is no more positive and negative taking over the mind, this supreme coolness is called nibbana. In the Pali language of the oldest Buddhist scriptures, this is nibbana. But most of you are more familiar with the Sanskrit form of the word, which is nirvana. But in the Pali language, we call it nibbana. However, the meaning is the same. It means coolness, this supreme coolness when life no longer bites its owner, when positive and negative has no more power over the mind. เราจะมาทำความเข้าใจให้เกี่ยวกับคำว่านิพพานกันให้มากพอสมควรในฐานะที่เป็นผลของการที่เราอยู่เหนืออำนาจของ positive และ negative เมื่อได้อยู่เหนือ positive negative มันนั่นก็นิพพาน ที่ก็ทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่านิพพานนั้นมันมีความหมายอย่างไรมีลักษณะอย่างไรตามสมควร So let's investigate and develop some understanding about Nibbana as being the thing where there is no, the thing or whatever we would call it, where there is no positive and negative influencing the mind. When there is this supreme coolness that is beyond positive and negative, what qualities or characteristics does it have? คำแรกที่สุดขอให้ท่านช่วยจำคำเหล่านี้ไว้ดีๆมีประโยชน์คำแรกที่สุดก็คือคำว่าอรหังอรหังคือเป็นพระอรหันต์คำนี้หมายความว่าไม่มีความลับของชีวิตเหลืออยู่อีกต่อไปความจริงเกี่ยวกับชีวิตรู้แจ้งหมดไม่มีเหลืออยู่เป็นความลับแม้อีกสักนิดหนึ่งเรียกว่าอรหังไม่มีความลับของชีวิตที่เราไม่รู้น่ะเหลืออยู่อีกต่อไปเรียกว่าอรหังหรืออรหัง The first quality is called
is arahang. Arahang means that there are no more secrets about life to be understood. One has realized all the truth about life that needs to be understood. So there are no more secrets in life. This is called arahang. Arahang. คำที่สองขีนาสโวบาลีไม่จำไม่ได้ก็ได้จะจำได้ก็ดีขีนาสโวหมดสิ่งที่จะให้เกิดกิเลสสิ่งที่จะเกิดกิเลสทุกๆอย่างหมดเหตุที่จะเกิดกิเลสนี่เรียกว่าขีนาสโวหมดเหตุที่จะให้เกิดกิเลส The next word is kinasawo. Kinasawo. This means one has finished the causes of defilements. Defilements are the things which pollute the mind, things like greed, hatred, confusion, fear, worry, and so on. And the deepest causes of these in the mind are called the asava, the eruptions. And when these asava are totally finished, when there's no more potential for defilements, this is called kinasawo, the total ending of any potential for defiling the mind. คำที่สามเรียกว่าวุสิตวาวุสิตวาแปลกหูคงจะจำยากจะจำได้ก็ดีวุสิตวามันแปลว่าจบหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติในทางศาสนาหรือว่าสิ่งที่เราจะต้องศึกษาหรือปฏิบัติในฝ่ายจิตวิญญาณฝ่าย spirituality หมดจบกิจที่จะต้องปฏิบัติในทางฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณหรือฝ่ายศาสนา The third term is wusitawa. Wusitawa. This is probably rather strange for most of you. What it means is that one has completed one's spiritual duties. All the things that need to be studied and practiced by one have been thoroughly completed. There's nothing left to do spiritually. This is called wusitawa. คำที่สี่ก็กัตตะกะระนิโยกัตตะกะระนิโยจบหน้าที่ที่สิ่งที่มีชีวิตจะต้องทำบรรดาสิ่งที่มีชีวิตทั้งหลายจะต้องทำหน้าที่อย่างไรหน้าที่อย่างไรเพื่อชีวิตของตัวแล้วก็เดี๋ยวนี้จบแล้วไม่มีหน้าที่ไม่มีบทเรียนไม่มีกิจที่จะต้องทำอีกต่อไปที่เกี่ยวกับการมีชีวิตนี่เรียกว่ากัตตะกะระนิโย The next term is gata karaniyo, which means one has done all the things that a life needs to do. All the duties, responsibilities of life on the highest level have been done. This we call gata karaniyo. นี่คำที่ห้าโอหิตะพาโรโอหิตะพาโรโยนของหนักทิ้งออกไปได้แล้วบรรดาของหนักแก่ชีวิตที่ทรมานชีวิตของหนักของชีวิตเดี๋ยวนี้โยนทิ้งไปหมดแล้วเรียกว่าโอหิตะพาโร The next is ohita paro, ohita paro, which means one has thrown away all burdens. All the heavy things in life are thrown away. One's gotten rid of them. And so there's nothing heavy or burdensome left in life. We call this
Ohita Baro ที่นี่คำที่6มันยาวหน่อยอนุปัตตะสะทัตโถอนุปัตตะสะทัตโถประโยชน์ที่เราจะพึงได้รับมาตามลำดับนั้นบัดนี้ได้รับแล้วตามลำดับประโยชน์ที่ควรจะได้รับตามลำดับนั้นบัดนี้เราได้รับแล้วสมบูรณ์แล้วตามลำดับอย่างนี้เรียกว่าชีวิตนี้ได้รับสิ่งที่ชีวิตควรจะได้รับมาแล้วตามลำดับถึงที่สุดแล้วอนุปัตตะสะทัตโถ The next is a little long. Anupatta satthatto. Anupatta satthatto. Which means one has received all the successive benefits of life. That through life and through spiritual living, all the benefits which ought to happen have been received or experienced successively until one has received all the things that you could say one has gotten all that one ought to get out of life. One has gotten the best thing that there is to get. This is called Anupatta satthatto. ที่นี่คำที่7ยาวหน่อยนะปะริถีนะภะวะสัญโยชโนปริถีนะภวะสัญโยชโนเครื่องผูกพันที่จะทำให้เวียนว่ายอยู่ในกับความทุกข์เนี่ยเดี๋ยวนี้สิ้นสุดแล้วเครื่องผูกพันให้มันติดอยู่กับความทุกข์นี่เดี๋ยวนี้หมดแล้วไม่มีโซ่ที่จะล่ามชีวิตนี้ไว้กับความทุกข์อีกต่อไป The next one is even longer. Padikina bhava sanjojano. Padikina bhava sanjojano. Which means that all the chains, all the bonds which tie us to life, to existence, have been severed. One has totally cut all the chains which trap one, which bind one. คำสุดท้ายสมทัญญาวิมุตโตสมทัญญาวิมุตโตสมทัญญาวิมุตโตแปลว่าหลุดพ้นแล้วนะ free emancipated หลุดพ้นแล้วด้วยปัญญาอันถูกต้องของตนเองด้วยปัญญาอันถูกต้องแล้วก็ของตนเองด้วยเดี๋ยวนี้เราหลุดจากทุกข์จากตารางจากความทุกข์จากที่จะต้องหลุดฟรีด้วยสติปัญญาอันถูกต้องของตนเองสัมมทัญโยสัมมทัญญาวิมุตโตสัมมทัญญาวิมุตโต The last one is Samma Tanya Vimutto. Samma Tanya Vimutto, which means that one is liberated, freed, emancipated through right wisdom. All the things from which we ought to be saved, ought to be liberated. One has escaped them through true wisdom, through genuine understanding of the way things really are. Of ourselves ด้วย of ourselves ด้วยอันนี้ถูกต้องด้วยและของเราเองด้วยส
สติปัญญาของเราเองด้วย And this is not only this awareness, this understanding is not only correct, it's one's own. Nobody else can liberate you, but the mind must liberate itself through its own correct wisdom. ลองคิดดูที่น่าสนใจไหมประโยชน์ที่จะได้รับ จากการปฏิบัติปฏิจจสมุปบาทสำเร็จนี่แล้วก็ให้ได้บรรลุนิพพานนิพพานะซึ่งแปลว่าเย็น blissfulness มีลักษณะว่าอรหังไม่มีความลับของชีวิตเหลืออยู่ต่อไปขีณาสโวเหตุที่เกิดกิเลสนั้นไม่มีเหลืออยู่อีกต่อไปวุสิตวาประพฤติกิจทางศาสนาทางวิญญาณนี่จบแล้วสิ่งกตากรณีโยสิ่งที่ชีวิตจะต้องทำนี่ก็ทำมันเสร็จแล้วโอหิตะพาโรโยนของหนักทิ้งลงไปได้แล้วอนุปัตตสัทธัตโถสิ่งที่เราจะต้องได้รับตามลำดับเราก็ได้รับตามลำดับแล้วปริคีนะภวะสัญโยชโนสิ่งที่จะล่ามเราให้ติดอยู่กับความทุกข์ขาดแล้วสมาธัญญาวิมุตโตเราหลุดพ้นแล้วด้วยปัญญาอันถูกต้องของเราเองว่าทีไหมเดี๋ยวอาจจะจำได้บ้างอรหังครับ so are these at all interesting for you are you interested in these qualities first arahang there's no more secrets one has realized all the truth of life then kinasawo all the causes roots and potential of defilement has been ended wusitawaจบหน้าที่ทางศาสนา all one's spiritual duties are finished gata karaniyo one has done everything that a human being ought to do anupatta ohita paro one is โยนของหนัก one is thrown away all burdens and then anupatta satatto อนุปัตตสัทธัตโถแปลว่าประโยชน์ของตนได้รับแล้วตามลำดับ one has received one's true benefits successively until realizing the highest benefits and potential from life ปริคีนะภวะสัญโยชโน then parikina pawasanyochano one has absolutely severed obliterated all the bondages and lastly samatanya vimutto one is liberated through one's own right wisdom one's own true understanding of nature of life has emancipated one from all the things we need to get free of นี่คือโกวัดประโยชน์ที่สุดที่จะพึงได้รับจากพระพุทธศาสนาหรือปฏิจจสมุปบาทจะน่าสนใจหรือไม่น่าสนใจกี่มากน้อยท่านก็คิดดูเองมีหลักเกณฑ์อย่างนี้ในพระพุทธศาสนา So these are the highest benefits that one can get from dependent origination according to the Buddhist perspective. Whether these are of any use for you, if you're interested in them or not, is for you to consider for yourself. ถ้าพูดให้ตรงให้จริงให้ยุติธรรมก็ไม่พูดว่าของพุทธศาสนา
ความจริงเหล่านี้ principle เหล่านี้ไม่ใช่ของพุทธศาสนามันของธรรมชาติตามความเป็นจริงของธรรมชาติแต่ว่าพระพุทธเจ้าท่านรู้ท่านค้นพบไอ้กฎของธรรมชาติอันนี้แล้วท่านนำมาบอกใครๆก็คิดว่าของพระพุทธเจ้าแต่พระเจ้าท่านว่าไม่เราเป็นผู้รู้ค้นพบรู้และนำมาบอกนะว่าต้องเรียกว่าของธรรมชาติเป็นความจริงสูงสุดของธรรมชาติ Actually, if we speak truthfully and justly, none of these things belong to Buddhism. None of these are really Buddhist. They're simply natural. All of these principles belong to nature. The Buddha didn't ever say that these were his truths. All he said was that he had discovered them. He understood them. And because he understood them, he told other people about them. These don't make them his truths. They're merely the truths of nature. เมื่อได้รับผลเหล่านี้แล้วก็เรียกว่ามีนิพพานไฟนั่นโกของพุทธศาสนาแม้จะเป็นนิพพานแล้วยังแบ่งเป็น2 ขั้นตอนตอนแรกเรียกว่ามีอุปาทิเหลืออยู่หมายความว่าผู้นั้นแม้จะสิ้นกิเลสแล้วหมดกิเลสแล้วนะยังรู้สึกว่าอะไรเป็นโพสิทีฟอะไรเป็นเนกาทีฟยังรู้สึกอยู่อะไรเป็นโพสิทีฟอะไรเป็นเนกาทีฟแต่ว่าโพสิทีฟหรือเนกาทีฟทำอะไรไม่ได้ปรุงแต่งให้เกิดเป็นทุกข์ขึ้นมาไม่ได้แต่ว่าความรู้สึกของท่านผู้นี้ยังรู้สึกว่าอันนี้เป็นโพสิทีฟอันนี้เป็นเนกาทีฟแล้วก็เลิกกันทำอะไรไม่ได้ทำให้เกิดความทุกข์ไม่ได้นี่เป็นอันดับแรกที่1รู้สึกว่าเป็นโพสิทีฟเป็นเนกาทีฟแต่ทำอะไรแก่จิตใจของท่านไม่ได้เพราะสิ้นกิเลส So these are qualities of the highest goal of Buddhism, which we call Nibbana. Now, for Nibbana, there are 2 levels or stages. The first level of Nibbana is when there are no more defilements, when the defilements and any potential, any seeds of defilement have been destroyed. That is called Nibbana. But in this first kind, there is still upati remaining. What this means is that although there is no more defilement, there is still some feeling of positive and negative left over. However, this positive and negative can't do anything to the mind of the one who has realized Nibbana, because there are no more defilements. So, although there is some positive and negative left over, it can't stir up any of the defilements of greed, anger, fear, and so on. This is the first kind of Nibbana. อุปาดิคำนี้แปลยากมากแล้วก็พูดกันผิดอยู่ทั่วไปมันแปลว่าสิ่งที่เคยเป็นของหนักบีบคั้นจิตใจสิ่งที่มันเคยเป็นของหนักแก่เราบีบคั้นจิตใจของเรานี่เรียกอุปาดิมันเหลืออยู่ในความรู้สึกแต่มันไม่ได้ทำอะไรมันทำอะไรไม่ได้แต่ว่ามันยังมีความรู้สึกว่าอย่างนี้เป็นอุปาทิคือ positive และ negative นั่นเองท่านจึงมีความรู้สึก positive และ negative อยู่แต่ทำอะไรท่านไม่ได้นี่เรียกว่ามีอุปาดิเหลืออยู่ต้องทำความเข้าใจดีๆ This word upadi is very, very hard to translate
And it usually gets translated in fairly confused ways, such as substratum is the most typical translation. What it actually means is things which have been heavy for the mind, things which have ever been heavy for or heavy on the mind, which means things that have ever squeezed the mind. This is what upati means. So in this first kind of nibbana, there is still upati remaining. There's still some things left over. These are things that have previously been heavy for, which have squeezed the mind. But although they're still left over, they can't stir up any of the defilements. หมายความว่ายังรู้ว่าอะไรเป็น positive อะไรเป็น negative ยังรู้สึกหรือรู้จักแต่ทำอะไรไม่ได้นั่นท่านนี้ What this means is one still knows what is positive and what is negative. One still has some sense of this, feels this way. But that minimal level of positive and negative can't do anything to one. It doesn't do any damage in the mind. ทีนี้ก็อันดับที่สองเรียกว่าอนุปาทิเสสะคือไม่มีอุปาทิเหลืออยู่อีกต่อไปก็หมายความว่าเวทนาหรือ feeling เย็นสนิทจนไม่รู้สึกเป็น positive หรือ negative ไม่มีความหมายหรือคุณค่าใดๆที่เป็น positive หรือ negative มาปรากฏแก่จิตใจอีกต่อไปเรียกว่าเวทนาเย็นสนิทเวทนาเย็นสนิทคือไม่มีอุปาทิเหลือ This first kind is called sa upadi sesa, which means with upadi remaining. The second kind is called anupadi sisesa, which means without upadi remaining. In this second level or stage of nibbana, there's no upadi left over. It's totally finished, which means that the feelings of positive and negative are thoroughly cooled. All feelings are totally cooled, so that in them there is no more positive and negative left over. And of course, this mind is totally free of greed, anger, and delusion, of all the defilements. And further, these feelings of positive and negative are absolutely cooled and will never happen again in that mind. This is called anupadisesa, without anything heavy left over in the mind. นิพพานทั้งสองอย่างนี้ไม่เกี่ยวกับความตายไม่ต้องตายยังไม่ตายสามารถที่จะบรรลุนิพพานนี้ได้ทั้งสองอย่างตามลำดับ Neither of these kinds of nibbana have anything to do with death. They can be realized, they can be entered in this lifetime. One doesn't have to die or anything first. มีคำสอนผิดว่านิพพานคือความตายที่ตายแล้วจึงจะได้มันสอนผิดว่าต้องรออีก10,000 ชาติแสนชาติมากมายเหลือเกินจึงจะมีนี่ไม่ถูกไปยืมคำสอนผิดของพวกอื่นมาสอนตามหลักของพระพุทธศาสนานี่เมื่อปฏิบัติปฏิจจสมุปบาทสำเร็จควบคุมกิเลสเหล่านี้ได้แล้วก็มีที่นี่มีเดี๋ยวนี้ปฏิบัติธรรมะเสร็จเมื่อใดจะมีที่นั่นเลยมีเดี๋ยวนั้นไม่ต้องรอต่อตายแล้วก็ไม่ใช่ความตายนี่คือนิพพานแท้จริงในพระพุทธศาสนาไม่เกี่ยวกับความตายจะเป็นความเย็นสนิทเมื่อไม่มีกิเลสเหลืออยู่ต่อไปท
ที่นี่แต่เดี๋ยวนี้ There's a lot of people teaching Nibbana incorrectly. There's a lot of Buddhists with a wrong understanding of Nibbana. They've gone and borrowed non-Buddhist ideas about Nibbana and thoroughly confused themselves. So there are some people who talk as if Nibbana is death, or Nibbana comes after death. And this is absolutely incorrect. But for the Buddha, Nibbana doesn't depend on death. Nibbana is just whenever one has practiced Dhamma successfully and fully, then Nibbana appears right then. Nibbana doesn't depend on death, it just depends on truly practicing Dhamma. Any idea of Nibbana that has something to do with death or ends up being death is totally incorrect, at least from the Buddhist understanding. มีคำที่ท่านจะต้องเข้าใจจำไว้คำหนึ่งว่านิพพานนี่ก็เป็นอากาลิโกไม่เกี่ยวกับ time or space ไม่เกี่ยวกับเวลาไม่เกี่ยวกับสถานที่เมื่อไรก็ได้ที่ไหนก็ได้เมื่อไรก็ได้ที่ไหนก็ได้ถ้าปฏิบัติถูกต้องแล้วนิพพานนี่ปรากฏออกมา There's another word that you ought to know. It's the word akaliko. Nibbana is akaliko, which means it's totally independent of time and space. Nibbana can be realized right here, right now, or anywhere, anytime. It's not limited or constrained by time and space. This is called akaliko. เรื่องปฏิจจสมุปบาทและผลที่จะได้รับจากปฏิจจสมุปบาทหมดแล้วทีนี้ก็เกิดแต่ปัญหาว่าทำอย่างไรจะปฏิบัติปฏิจจสมุปบาทได้สำเร็จโดยแท้จริงเพราะนี้ต้องมีสติต้องสมบูรณ์ดังนั้นเรื่องที่เราจะต้องพูดกันโดยแท้จริงวันนี้ก็คือเรื่องมีสติสมบูรณ์ปฏิบัติปฏิจจสมุปบาทได้สำเร็จจนเกิดนิพพานทั้งสองอย่างนี้ So we've discussed dependent origination and the fruits of understanding dependent origination, namely Nibbana. What remains is to discuss how to put this understanding into practice so that we realize the highest fruit of it, that is Nibbana. For this, we require perfect mindfulness. So we need to consider how to develop and practice perfect sati, mindfulness. ถ้าไม่มีสติท่านไม่สามารถจะควบคุมกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท If you don't have mindfulness, you won't be able to control the flow of dependent origination. อานาปานสติแปลว่ามีสติทุกครั้งที่หายใจออกและหายใจเข้าหายใจเข้าหรือหายใจออกทุกครั้งเรามีสตินี่เรียกว่าอานาปานสติ Anapanasati means to have mindfulness every time that one breathes in and breathes out.
This is Anapanasati, or what we usually translate mindfulness with breathing. จะถามว่ามีสติในอะไรมีสติในอะไรก็ตอบว่ามีสติในความจริงของธรรมชาติ Natural law or natural truth นี่เรียกว่าความจริงของธรรมชาติเรามีสติในความจริงของธรรมชาติอยู่ทุกครั้งที่หายใจเข้าหายใจออกดังนั้นเราจึงทำผิดไม่ได้ดังนั้นเราจึงทำผิดไม่ได้ Then we ask, to be mindful of what? To be mindful of what while breathing in and breathing out? The best answer is to be mindful of natural truth, to be mindful of the law of nature every time we breathe in and breathe out. If we are mindful of natural truth, not man-made truth, but natural truth, natural law, with every in-breath and every out-breath, then nothing can go wrong. ถ้าพูดอย่างเด็กๆพูดก็พูดว่าเราใช้ลมหายใจของเราให้เป็นประโยชน์ที่สุดเป็นประโยชน์สูงสุดนั่นคืออานาปานสติถ้าพูดอย่างเด็กๆพูด If we speak like a child, we say to get the most out of breathing in and out, to get the best you can get from breathing in and out. This is what Anapanasati is. มนุษย์รู้จักใช้ลมหายใจให้เป็นประโยชน์ที่สุดมานานแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงที่สุดเขาตั้งใจจะใช้ลมหายใจเป็นประโยชน์แต่ยังไม่ถึงที่สุดจะต้องเรียกว่าเป็นหมื่นปีแสนปีมาแล้วคนป่าสมัยโน้น เขาก็รู้จักหรือพยายามจะใช้เป็นประโยชน์แต่ยังไม่มีความรู้ถึงที่สุดแต่ความรู้อันนี้ค่อยมีมากขึ้นแล้วก็มากถึงที่สุดเมื่อพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นพระเจ้าได้สอนวิธีใช้ลมหายใจเป็นประโยชน์ถึงที่สุดเรียกว่าอานาปานสติภาวนา Development of the mind อยู่ทุกครั้งที่หายใจออกหายใจเข้า Understanding of how to make use of the breath came way before the Buddha. Way very long ago in the early stages of human history, there was understanding of how to use the breathing for certain benefits. And then as humanity developed, certain people studied the breathing very carefully and deeply. And so the understanding of how to make the most of it grew. But this understanding wasn't completed and perfected until the Buddha. It was the Buddha who found how to truly make the most out of the breathing, to get the best thing there is from the breathing. And this then is called Anapanasati Bhavana. Bhavana is development of the mind through mindfulness with breathing in and breathing out. ที่จริงตามธรรมชาติแท้ๆมันก็มีการรู้จักใช้ประโยชน์อันนี้อยู่แล้วเมื่อเรามีความไม่สบายใจมีความอัดอั้นในใจอะไรรบกวนอยู่ในใจธรรมชาติก็ช่วยเราหายใจยาว2-3 หนหายใจยาว 2-3 หนมันก็ขับไล่ไอ้ความไม่สบายใจนั้นออกไปเสียได้นี่โดยธรรมชาติมันก็สอนให้อยู่แล้วว่ามีการหายใจที่ถูกต้องสำหรับขจัดปัญหาตามธรรมชาติอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่แล้วโดยธรรมชาติ In fact, some of this is totally natural
even instinctual. There are times when one is upset, when there's something painful in the mind, and one naturally will take, without thinking about it, take a few deep breaths, and this helps to soothe the mind, to chase away this whatever is disturbing it. This is something which nature has arranged. And there are a number of things similar where nature naturally uses the breathing for the purposes of better health and peace. ตัวอย่างง่ายๆเช่นว่าเมื่อท่านรักอะไรหรือเกลียดอะไรหรือกลัวอะไรอยู่ในใจลองให้ใจยาวๆ 2-3 ครั้งเข้าออก2 ครั้งมันก็หายไปไอ้ความรู้สึกรักหรือเกลียดหรือกลัวมันก็หายไปไม่มากก็น้อยนี่ธรรมชาติมันก็มีอยู่เป็นหลักแล้วที่เราก็ทำให้มากขึ้นจะเรียกว่า develop มันมากขึ้นจนขจัดปัญหาที่สูงสุดปัญหาที่เป็นความทุกข์สูงสุดออกไปได้นี่คืออานาปานสติภาวนา You can test this for yourself. Whenever you love something, or you hate something, or you're afraid of something, just take a few deep, long, soothing breaths, and you can chase away that love, that hate, that fear, or whatever. And then you can develop this ability further to chase away more and more refined kinds of things which disturb the mind until you're able to remove all dukkha from the mind. คำพูดคำนี้มันธรรมดาที่สุดนะอานาปานสติมีสติทุกครั้งที่หายใจเข้าออกไม่ใช่เรื่องธรรมะเรื่องธรรมดานี่ก็เป็นเหมือนกันท่านอยู่ที่นี่ท่านนึกถึงบ้านของท่านที่อเมริกาหรือที่ยุโรปหรือที่ออสเตรเลียนึกถึงบ้านถึงครอบครัวที่อยู่ทางโน้นอยู่ทุกครั้งที่หายใจเข้าออกก็เรียกว่าอานาปานสติเหมือนกันแต่มันไม่ดับทุกข์อานาปานสติอย่างนี้มันไม่ดับทุกข์เราจะพูดกันแต่ชนิดที่มันดับทุกข์ได้ This word Anapanasati, being mindful with every in-breath and out-breath, is totally ordinary. This is absolutely ordinary. For example, you can sit here and bring up an image of home in your mind, whether your home is in America, Europe, Australia, or wherever. And while thinking of home with every in-breath and out-breath, you can call that Anapanasati also, although that kind of Anapanasati won't end dukkha. รายละเอียดในการปฏิบัติเป็นอย่างไรจะเข้าใจว่าท่านได้รับคำสั่งสอนคำอธิบายจากอาจารย์ที่สอนที่เซ็นเตอร์ที่อยู่นั่นน่ะมาพอสมควรแล้วโดยรายละเอียดในที่นี้จะกล่าวแต่โดยใจความสำคัญโดยหัวใจโดยหลักให้เข้าใจแจ่มแจ้งยิ่งขึ้นให้มันถูกตามวัตถุประสงค์ยิ่งขึ้นซึ่งเราจะพูดกันในวันนี้ Regarding the details of how to practice Anapanasati, we understand that you have gotten these from your instructors over at the meditation center. And so here we will focus on certain essential principles to help you understand more clearly what Anapanasati is about, so that you will be more successful in achieving your objective. มันมีวัตถุที่จะศึกษาเรื่องที่จะศึกษาอยู่เป็น4 เรื่อง
คือเรื่องลมหายใจเรื่องหนึ่งลมหายใจของเราเองเรื่องหนึ่งแล้วก็เรื่องเวทนาที่เกิดอยู่ในชีวิตประจำวันนี่คือเรื่องที่สองแล้วเรื่องจิตคือจะต้องรู้อะไรจะต้องทำอะไรได้จะต้องฝึกให้ดีที่สุดนี่เป็นเรื่องที่สามแล้วก็ความลับของธรรมชาติที่ทำให้เรามี attachment ในสิ่งใดที่จะเรียกไอ้ตัว attachment นั้นก็ได้ attachment ในสิ่งใดก็ได้ในโลกนี้เอามาศึกษาอีกทีหนึ่งนี่เป็นเรื่องธรรมะคือสิ่งที่มันหลอกให้เรา attach มันลมหายใจเรื่องหนึ่งเวทนาที่เกิดอยู่เป็นประจำเรื่องหนึ่งและเรื่องจิตตัวจิตเนี่ยเรื่องแล้วก็เรื่องไอ้สิ่งที่มันจะหลอกให้เรา attach มันนั่นน่ะเรียกว่าธรรมะนี่อีกเรื่องเป็นสี่เรื่องท่านรู้สี่เรื่องนี้ดีแล้วจะหมดปัญหา There are four matters or subjects which need to be studied in Anapanasati. The first one is the breathing. The second are the feelings, the positive and negative feelings we've talked so much about. The third is the citta, the mind or the heart, that which experiences, knows, thinks. And fourth is we study attachment. We study how the mind is deceived into attaching to things. We study the things which deceive the mind. This is called to investigate Dhamma, which is investigating attachment and the things we attach to, which are called Dhammas. All the things we attach to are called Dhammas. So there are these four things that need to be studied: the breathing, the feelings, all the different minds which we experience, and all the Dhammas which we attach to as being me and mine. If we study these four thoroughly, then we will be free. But if our understanding is not yet complete, we won't be free. หมวดที่หนึ่งเกี่ยวกับลมหายใจ ท่านทั้งหลายรู้เรื่องลมหายใจอยู่แล้วมากเป็นอันมากเช่นรู้ว่ามันเป็นสิ่งหล่อเลี้ยงชีวิตไม่หายใจมันก็ตายลมหายใจนี่มันก็หล่อเลี้ยงร่างกายเชื้อร่างกายอยู่ด้วยก็เลยผูกผนวกเข้าเป็นเรื่องเดียวกันเรื่องลมหายใจกับเรื่องร่างกายนี่ในภาษาบาลีก็ใช้คำเดียวกันด้วยคำว่ากายนี่แปลว่าหมู่หรือกรุ๊ปหมายถึงเรื่องของลมหายใจก็ได้เรื่องของร่างกายที่มันเนื่องกันอยู่กับลมหายใจก็ได้ต้องรู้ความจริงว่าถ้าเราควบคุมลมหายใจได้เราก็ควบคุมร่างกายได้เราควบคุมร่างกายโดยตรงไม่ได้แต่เราควบคุมโดยอ้อมคือควบคุมทางลมหายใจถ้าท่านควบคุมลมหายใจได้ท่านก็ควบคุมร่างกายได้ทำร่างกายสงบเย็นโดยการทำให้ลมหายใจมันสงบเย็นแต่ทำที่ลมหายใจแต่มันมีผลที่ร่างกายนี้ด้วยนี่ความลับของข้อนี้ขอให้ท่านควบคุมลมหายใจให้ได้ตามที่ควรต้องการแล้วท่านก็จะควบคุมร่างกายได้ผลตามที่ท่านต้องการนี่คือกายานุปัสสนา In the first area of our study, you learn all about the breathing, as you have been doing for the past week. And so now you are learning many things. For example, you know that if you don't breathe, you will die. You understand that the breathing is what nourishes or cherishes life. It's the breathing that keeps life going. One sees this, one sees the inseparability of the breathing and life. One sees how the breathing cherishes and influences the body. In fact, they're both called body.
In Pali, the word for body is kaya, kaya. The breath is a body, which means a group. Even the English word has this meaning of a group of things, a collection of things. And the breathing, it's not just one thing. If you want, as you know from observing it, it's a collection of things. And the flesh and blood and muscles and nerves which are connected with the breathing is also called a body. So there's the body of the breathing, and there's the flesh and blood body which is associated with the breathing. And as we investigate the breathing, we see more and more clearly and deeply how the breathing body influences and controls the flesh and blood body. And then one sees how one can control the state of the body through the breathing. You know that you can't control the body directly. You can't directly put it into a state or condition that you need. But this can be done indirectly through the breathing. And then so by calming the breathing, by making it longer and more natural, we can put the body in a very calm and natural state. This is called controlling the body through the breathing. And as we learn more and more about the breathing, we are more and more able to control the body in this way. Notice that it's not an overt, forceful kind of control, but it's a totally natural and gentle, peaceful kind of control. วิธีการกำหนดเทคนิคของมันก็คือว่ากำหนดที่ลมหายใจเรารู้ว่าการหายใจเป็นอย่างไรถ้าหายใจยาวมีเอฟเฟกต์อย่างไรหายใจสั้นมีเอฟเฟกต์ต่อร่างกายนี่อย่างไรหายใจหยาบเป็นอย่างไรหายใจละเอียดเป็นอย่างไรจนกระทั่งเรารู้จักลมหายใจทุกลักษณะทุกอาการทุกชนิดเราก็ใช้ประโยชน์ที่ว่าเราต้องการผลอย่างไรเราก็หายใจให้ถูกวิธีจนกระทั่งเราสามารถจะหายใจอย่างละเอียดคือมันมีความเป็นสมาธิโดยอัตโนมัติมากขึ้นเรามีความหายใจละเอียดสงบระงับร่างกายก็สงบระงับนี่เราบังคับได้อย่างนี้เราบังคับให้ลมให้ร่างกายสงบระงับโดยการบังคับลมหายใจให้สงบระงับใจความสำคัญของหมวดนี้มันอยู่ที่นี่ So we get to know all the kinds of breathing in order to know the breathing in and out. We study the long breathing thoroughly. We study the short breathing. We see how the coarse, rough breathing is. And we take a good look at the more subtle and refined breathing until we know all the different kinds and types of breathing. And then we choose the kind of breathing which is most subtle and peaceful until the mind develops more and more samadhi automatically, naturally. We breathe in a more subtle, increasingly subtle and natural way until the mind naturally gathers itself together, collects itself in samadhi or one-pointedness. ในที่สุดเราก็เป็นนายเหนือร่างกายโดยทางลมหายใจเป็นนายเหนือร่างกายโดยทางลมหายใจนั่นประสบความสำเร็จในการปฏิบัติหมวดที่หนึ่งคือเกี่ยวกับร่างกายทีนี้เป็นนายเหนือลมหายใจเป็นนายเหนือร่างกายบังคับให้ต้องการอย่างไรก็บังคับเอาได้ให้เป็นตามที่เราต้องการนี่เรื่องร่างกายหรือลมหายใจเป็นอย่างนี้ In the end, one becomes master of the body through the breathing.
by becoming master of the breathing, the body is mastered. We can put the body into the state or condition that we require, and we do this through our mastery of the breathing. หมวดที่สองเรียกว่าเวทนาคือเป็นนายจะเป็นนายเหนือเวทนาให้จนได้ทุกอย่างในโลกมันไปรวมอยู่ที่เวทนาเรามีเงินมีครอบครัวมีสมบัติข้าวของอะไรก็เพื่อมีเวทนาที่เราต้องการพอเราได้อย่างที่เราต้องการก็เกิดเวทนาที่เรียกว่าปีติแรปเจอร์นะอย่างฟุ้งซ่านไปหมดถ้าแรปเจอร์มันค่อยสงบลงมาแล้วก็มีความสุขหรือแฮปปี้เนสจะต้องรู้จักเวทนาทั้งสองอย่างนี้ให้ดีๆแล้วควบคุมมันให้ได้อย่าให้มันเป็นอันตรายขึ้นมามันจะเป็นแรปเจอร์หรือจะเป็นแฮปปี้เนสก็ตามมันต้องไม่มีอันตรายไม่ต้องมีปัญหาเกิดขึ้นเพราะเหตุนี้เราควบคุมมันให้ได้อย่าให้มันกัดเราแล้วเราก็จะควบคุมความคิดได้เพราะเวทนานี้มันทำให้เกิดความคิดเราก็ควบคุมความคิดได้เพราะควบคุมเวทนาได้ควบคุมเวทนาได้ก็คือควบคุมโลกทั้งโลกได้โลกทั้งโลกมันไม่รวมอยู่ที่เวทนาขอให้ควบคุมเวทนาให้ได้ The second area of training is about the Vedana, the feelings. By doing this, we develop mastery over the feelings, which is the same as saying mastery over the world. All the things we do, all the things we create in this world are simply because of the feelings. We're chasing after the positive and running away from the negative. And the world that we create is solely because of these feelings. All the meaning that we give to the world is merely because of the feelings. And so when we master the feelings, we master the world. The kinds of feelings that can be called rapture, the excited sense of accomplishment and success that we get on crude levels like sex to more refined levels such as in meditation. And then the more refined and calm kinds of happiness, which we can call bliss, the very peaceful kinds of happiness. All of these can be controlled. And when we control these feelings, even the most refined kinds of feelings that come from meditation, then we also control the thinking. Because all thinking is sparked and powered by the feelings. And so when we have mastery over the feelings, we also have mastery over the thinking. And then we have mastery over the world. ไอ้ที่เรียกว่า appreciate ในระวังให้ดี appreciate ในสิ่งใดก็เป็นธาตุของสิ่งนั้นแล้วจะมี appreciate ชนิดที่ว่ามันไม่ทำอันตรายไม่ต้องเป็นธาตุของสิ่งที่เรา appreciate ข้อนี้เราต้องควบคุมเวทนาให้ได้คือไม่หลงไป positive เป็น negative ทุกคนต้องการจะมีสิ่งที่ appreciate แต่ระวังให้ดีไอ้สิ่งนั้นแหละมันจะกลายเป็นปัญหาเป็นโทษเป็นอันตรายขึ้นมาถ้าเราควบคุมเวทนาได้แม้จะ appreciate ในสิ่งใดสิ่งนั้นก็จะไม่เป็นปัญหาจะไม่กัดเราทีหลังBe very careful of the word appreciate. There are many things that you probably appreciate. But notice that if we appreciate something, then it traps us. But if there's a whole other way of appreciating things in which we appreciate them, whether it be art or whatever, without getting trapped in the positive or negativeness of that. When the positive and negative feelings have no
power over us, then appreciation doesn't trap us. ไอ้ที่เรียกว่า feeling ทั้งหลายนะมันทำให้เกิดความคิดthoughtหรือ concept ต่อไปถ้าเราควบคุม feeling ไม่ได้เราก็คิดในทางที่ไม่ควรคิดหรือว่าคิดผิดๆถ้าเราควบคุมเวทนาได้เราบังคับให้ไม่คิดก็ได้ให้คิดในทางที่ดีที่มีประโยชน์ก็ได้หรือว่าจะมี appreciate ในสิ่งใดเราก็ควบคุมให้มันเป็นไปแต่ในทางที่ไม่เป็นอันตรายนี่เรียกว่าควบคุมเวทนาได้เมื่อควบคุมเวทนาที่มีอำนาจมากๆอย่างนี้ได้ก็ควบคุมเวทนาน้อยๆเวทนาเล็กๆได้เป็นอันว่าควบคุมได้หมดทุกระดับของเวทนานี่หมวดที่สองคือฝึกการเป็นนายเนื้อเวทนาโดยประการทั้งปวง All these things which we call the feelings, these lead to concepts and thinking. The thinking doesn't cause the feelings, but it's the feelings from which come the concepts and thoughts. If we can manage the feelings, if we can deal with the feelings properly, then we can control the thinking. Ordinarily, we think about all kinds of useless things and even harmful things. But when we can control the feelings, we can control the thinking so that we don't think, or so that we think only in ways which are truly beneficial and useful, ways which aren't at all dangerous. So by dealing with the feelings properly, we can control the thinking so that it is truly safe and beneficial. หมวดที่สามก็เป็นเรื่องของจิตเราจะควบคุมจิตให้ได้เราจะต้องรู้จักจิตทุกชนิดทุกคนก็รู้จักจิตตามที่ตัวเองรู้สึกอยู่แล้วความรักความไม่รักหรือความโง่นี่รู้จักกับจิตที่มีลักษณะอย่างนี้อยู่แล้วที่เท่าที่เรายังไม่รู้จักเราก็อนุมานในสิ่งที่ตรงกันข้ามเรารู้จักความรักดีแล้วเราก็สามารถอนุมานรู้ว่าถ้าไม่รักถ้าเหนือความรักจะเป็นอย่างไรรู้จักความโกรธดีแล้วก็สามารถจะรู้ว่าถ้าไม่โกรธจะเป็นอย่างไรรู้จักความโง่ดีแล้วถ้าไม่โง่จะเป็นอย่างไรนี่เราจึงรู้จักมันทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายที่มันเป็น positive เป็น negative หรือฝ่ายมีหรือฝ่ายที่ไม่มีเรารู้จักจิตทุกๆอย่างแล้วเราก็เลือกเอาตามที่ว่าอันไหนจะมีประโยชน์มากเราก็สามารถจะเลือกได้โดยวิธีฝึกหมวดที่สาม The next area is the citta, the mind, the heart. We investigate all the different kinds of mind. For example, we study the mind that is in love, the mind in which there is lust. And when we know that thoroughly, then we will also understand the mind that is free of that quality of love or lust. And then we study the mind in which there is anger or hatred until we know it thoroughly, and then we will understand the mind that has no anger, that has no hatred. We study the mind in which there is delusion, the deluded mind. And if we really know that, we will also understand the mind in which there is no delusion. So we study both sides, the minds of love, hatred, delusion, in the mind in which there is no love, hatred, or delusion. ในที่สุดเราก็บังคับจิตได้ตามที่ต้องการที่ต้องการให้มันบันเทิงรื่นเริงจอยฟูเมื่อไรก็ได้แต่บางครั้งมันตั้งมั่นเป็นสมาธิสเตเบิลเนตเฟิร์มเนตเมื่อไรก็ได้
แล้วเราก็บังคับมันปล่อยสิ่งที่เราไปหลงรักหลงโกรธหลงเกลียดหลงกลัวคือไป attach อยู่เราบังคับมันปล่อยก็ได้มี3ความหมายว่าบังคับให้พอใจยินดีปีดาก็ได้บังคับเป็นสมาธิรวมกำลังตั้งมั่นไม่มีความหมายอะไรก็ได้หรือบังคับให้ปล่อยสิ่งที่มันทำให้เราเป็นทุกข์ปล่อยออกไปก็ได้นี่บังคับใน3ประการนี้ได้แล้วก็เรียกว่าเรามีอำนาจเหนือจิตมีอำนาจเหนือจิตThen we practice controlling the mind. We control the mind. One way of doing this is to make the mind joyful, to delight the mind, satisfy the mind in different ways. And then we practice stabilizing the mind, making the mind very stable. And lastly, practice liberating the mind, which means making the mind let go of anything painful or anything dukkha which it is grabbing onto. These are ways of controlling the mind in any way we wish, delighting it, stabilizing it so it's not caught in any meaning or value of anything, and liberating it from anything that causes dukkha. จะต้องรู้จักจิตที่เป็นสมาธิให้ดีที่สุด Concentrated mind เรียกจิตเป็นสมาธิที่ถูกต้องนั่นจะต้องประกอบเป็น3 factor คือว่าจิตนี่สะอาดกำลังไม่มีกิเลสเลยนี่เรียกจิตนี่สะอาดและจิตนี่ก็รวมกำลังที่มันเคยกระจายกันอยู่รวมกำลังเหมือนกับแก้วรวมแสงแดดจนลุกเป็นไฟกระแสจิตถูกรวมกำลังมาเป็นสิ่งเดียวจุดเดียวโฟกัสเดียวนี่มันก็สเตเบิลมากที่สุดเมื่อเป็นอย่างนี้ได้แล้วก็บังคับให้มันแอคทีฟว่องไวในหน้าที่การงานอะไรมันแอคทีฟที่สุดมันก็มีสะอาดคลีนมันก็มีตั้งมั่นสเตเบิลแล้วมันก็มีว่องไวในหน้าที่คือแอคทีฟครบ3อย่างนี้จึงจะเรียกว่า concentrated mind ในพระพุทธศาสนา You ought to know what the concentrated mind is like. In studying the mind, it's most important to thoroughly and properly understand the mind that has samadhi or concentration. To understand this, we need to understand at least 3 factors. The first factor of the concentrated mind is that it is clean. There aren't any defilements, any greed, delusion, hatred, making it dirty. Second, all the energy of the mind, which is usually dispersed, is gathered and collected together until it has just one focus, or it is one-pointed, just like the way a magnifying glass will gather the sun's rays and focus them into a very powerful point. This is called stability. And then the third factor of the concentrated mind is its activity. It's not a passive or a dull mind. It's thoroughly active and alert. It's completely agile or fluent in doing its duties, doing whatever needs to be done. So to properly understand the concentrated mind as it is understood in Buddhism, and be very careful because outside of Buddhism people have all kinds of other ideas about samadhi, about concentration, but in Buddhism it means the mind that is clean because it's not disturbed by any defilements. The mind that is stable because all of its energy is focused into a very stable point. And it's active. It's totally fluid, flexible, agile in carrying out any duty. เมื่อเราเป็นนาย
เหนือจิตได้เราก็เป็นนายเหนือโลกทั้งหมดได้ถ้าเป็นนายเหนือจิตก็เป็นนายเหนือโลกทั้งโลกได้คือเราให้จิตสร้างโลกอะไรมันจะมาได้ตามที่เราต้องการถ้าเราบังคับจิตได้บังคับให้มันสร้างโลกชนิดไหนขึ้นมาให้เราก็ได้ทุกอย่างตามที่เราต้องการจึงเหมือนกับว่าเราเป็นนายเหนือจิตแล้วเราก็เป็นนายเหนือโลกทุกโลกทุกโลกนั่นประโยชน์ของการบังคับจิตหมวดที่3ที่เรียกว่าจิตตานุปัสสนา When we are masters of the mind or the heart, then it's the same as being master of the worlds. Because when we can control the mind or the heart, the jitta, then we can control all worlds. When there's this mental control, we can create any world we wish. Any world we want, we can make it. And so mastering the mind is the same as mastering all the worlds, whatever world you wish. เราสามารถบังคับจิตได้แกสร้างความรู้สึกอย่างนี้ความรู้สึกอย่างนั้นไม่เอาแกสร้างความรู้สึกอย่างนี้ความรู้สึกอย่างนู้นไม่เอานี่บังคับจิตได้ขนาดนี้แต่ถ้าแกบังคับให้มันสร้างอะไรในตามที่ควรจะต้องการได้มันเป็นไปในทางที่ถูกต้องแล้วก็หมดปัญหาเราบังคับโลกได้นะคือหมดปัญหา When one has mastery over the mind, one can create any world one wishes. You can create this kind of experience. Or if you want, you can change it to this kind of experience and other experiences we don't have. One can create the kind of feeling or experience one wishes. And that means one can create any world that one wishes. This is having mastery over the mind. ทีนี้เราก็มาถึงหมวดที่4เรียกว่าธรรมะคำนี้มีความหมายทุกอย่างไม่ยกเว้นอะไรแต่ที่จะมาเอาเป็นบทเรียนของการฝึกนี่ก็ธรรมะในที่นี้หมายถึงสิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นสิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่ง attachment แห่ง delusive attachment สิ่งใดมันเป็นอย่างนี้เราเอาสิ่งเหล่านั้นมาพิจารณาดูจนเห็นความจริงสูงสุดว่าไม่ควรจะยึดมั่นถือมั่นธรรมะในที่นี้คือสิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือที่มีอยู่ทั่วโลกเต็มไปทั้งโลกเอามาเฉพาะในแง่ที่ว่ามันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือนั่นเรียกว่าธรรมะในความหมายนี้ในหมวดที่4นี้ The fourth area of study, the last one, is contemplation of Gamma. Now, ordinarily Dhamma means everything, but here Dhamma means specifically the things which are the basis of attachment. Dhamma here means all the things which are objects of attachment. The things that through delusive attachment we cling to as being me, as being mine. We investigate them until seeing them as they really are, until realizing that none of them should be attached to, that there isn't anything worth clinging to as being me and mine. This is what it is to understand all Dhammas, especially the Dhammas that are the objects of attachment. ที่เราได้ออกชื่อมาแล้วในฐานะเป็นสิ่งเลวร้ายไม่พึงปรารถนาความรักความโกรธความเกลียดความกลัวความตื่นเต้นความวิตกกังวลอะไรอาวรณ์ที่ออกชื่อมาแล้วทั้งหมดนั้นมันเกิดมาจาก attachment delusive attachment ในสิ่งนั้นแล้วเอาสิ่งนั้นมาพิจารณาดูให้เห็นตามที่เป็นจริงว่ามันเป็นอย่างไรและ attachment จะได้เลิกกันเถอะ All the harmful and nasty and wicked things that we've been mentioning, such as love, hatred, anger, fear, excitement, longing after the
past, worrying about the future, envy, jealousy, and sexual possessiveness. All of these are merely the results of attachment to something, attaching to the positiveness and negativeness of something. We end up with all these wicked and nasty things, which points out the necessity of understanding dhammas, the objects of attachment, until we stop creating all these problems because of them. โดยเฉพาะ positive thing ที่เรา attach มันมากๆ appreciate มันมากๆนั่นอันนั้นสำคัญที่สุดต้องเอามาดูความจริงของมันการดูความจริงของมันก็มีเป็นลำดับขั้นแรกก็ดูเห็นความที่มันหลอกลวงคือมันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนเรื่อยนี่เป็นความจริงสิ่งแรกที่จะต้องดูให้เห็นในสิ่งที่เรา attach อยู่ Especially all the positive things that we love, that we appreciate. We need to study these. And the first thing we need to study about them is the fact that they're constantly changing, that they're changing all the time, that they're impermanent. ท่านเห็นความที่มันหลอกลวงคือมันไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงเรื่อยแล้วเราจะคลายความยึดมั่นถือมั่นไอ้ความยึดมั่นถือมันจะค่อยๆคลายออกจางออกนี่ก็ต้องดูให้เห็นว่าเดี๋ยวนี้ attachment กำลังจางอยู่เรียกว่าเห็นความจางคลายแห่ง attachment ถ้าเรียกเป็นบาลีเรียกว่าวิราคะเห็นวิราคะในสิ่งที่เรา attachment. When one sees the delusiveness of this impermanence, when you see how this impermanence deceives us, then the tendency to attach to these things starts to dissolve, it starts to fade away. And so one investigates this fading away of attachment towards these positive things. This steady fading away and dissolving of attachment towards the things that we used to be deceived by, but now we see that they're just impermanent, changing things. This realization of the fading away of attachment is called viraga. เมื่อเราเห็นความไม่เที่ยงอนิจจตาความไม่เที่ยงเห็นแล้วมันจะเกิดความจางคลายแห่งความยึดมั่นถือมั่นนี่เรียกว่าวิราคะจางคลายอยู่เดี๋ยวมันก็หมด มันคือความดับแห่งความยึดมั่นถือมั่นเรียกว่านิโรธะเห็นความไม่เที่ยงมันก็จะจางคลายก็เห็นความจางคลายเดี๋ยวมันก็หมดก็เห็นว่าความมันหมดแล้ว attachment มันหมดแล้ว When we see the anicca, the fact of impermanence in these things, then attachment fades away, which is called viraga, and it dissolves and fades away until it's finished. And this ending of attachment is called nirodha, quenching. The attachment is quenched or it ceases. ในที่สุดต้องเห็นอีกชั้นหนึ่งเป็นชั้นที่สี่นะหมดสิ้นเรื่องโยนทิ้งไปหมดแล้วปัญหาต่างๆความทุกข์ต่างๆเบอร์เด้นต่างๆโยนทิ้งไปหมดแล้วนี่เรียกว่าเห็นการโยนทิ้งปฏินิสสังขะเห็นอนิจจตาความไม่เที่ยงเห็นคลายออกแห่งความยึดถือดับหมดแห่งความยึดถือเห็นว่าเดี๋ยวนี้เราฟรีเพราะเราโยนทิ้งไปหมดแล้วสี่อย่างนี้เรียกว่าธรรมานุปัสสนา When attachment has ended, when it's thoroughly quenched, we're free. And so the last thing is to throw it all away. All these things that you've piled up with attachment,
we now, being free of them, we can just throw them away. We're no longer stuck with or burdened by them. This throwing away the objects of attachment is called Patinitsaka. So we begin by seeing the impermanence, the anicca of these things, and then realizing the fading away of attachment, viraka, and then attachment ceases, which is nirodha, and we're free, and so we throw it all away, and that is Patinitsaka. เดี๋ยวนี้เราหลุดพ้น liberated emancipated ถึงสิ่งสูงสุดเรียกว่าอยู่กับพระเป็นเจ้าเข้าถึงพระเป็นเจ้าคือสิ่งสูงสุดนะคำว่าพระเป็นเจ้านี่เราจะเอาคำมาได้ว่าสิ่งสูงสุดเป็นไม่ใช่บุคคลนะเป็นภาวะอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้เราก็ได้ถึงไอ้สิ่งสูงสุดที่มนุษย์ควรจะได้นี่เรื่องมันก็จบแล้วเพราะได้ถึงสิ่งสูงสุดที่มนุษย์ควรจะได้ถ้าเราบังคับไอ้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นที่มันหลอกให้เรายึดมั่นถือมั่นเราปัดทิ้งไปได้เราบังคับได้หมวดที่4ก็จบแล้ว And so through this, following these, seeing the impermanence, the fading away, the cessation of attachment, and then tossing it all away, then there is liberation. This is emancipation, and one is united with God, if you want to say it that way. But God here is not a person. It's not some big ego in the sky or anything personal. God is here just means a certain state or condition, which in fact isn't really a state, but where there is total freedom, total liberation. หมวดที่1ทำให้เราเป็นนายเนื้อกายซึ่งรวมลมหายใจอยู่ด้วยหมายว่าไปหมวดที่1ทำให้เรามีอำนาจเป็นนายเนื้อกายซึ่งลมหายใจรวมอยู่ในนั้นด้วย So the first stage of practice makes us masters of the breathing, or masters of the body, which includes the breathing. หมวดที่2ทำให้เราเป็นนายมีอำนาจเหนือเวทนาไม่ให้เวทนาหลอกลวงเราแต่เราจะบังคับเวทนาให้เวทนาสร้างความคิดนึกที่ดีที่มีประโยชน์ในหมวดนี้เรียกว่าเราเป็นนายเหนือเวทนา So the second stage is to be master of the Vedana, so that the Vedana can't stir up or create any harmful thinking, so that we think only in necessary, useful, and peaceful ways. This is what happens with mastery of the thinking. หมวดที่3ทำให้เราเป็นนายเหนือจิตบังคับจิตได้จะสร้างโลกได้ตามต้องการถ้าบังคับจิตได้หมวดที่3เป็นนายเหนือจิต The third stage makes us masters of the mind, so that we can have any mind we wish, which makes us masters of the world. We can create any world we want. หมวดที่4ทำให้เราเป็นนายเหนือสิ่งที่มันหลอกให้เรายึดมั่นสิ่งที่เราเคยไป attach appreciate แต่มันหลอกนี่เราเป็นนายเหนือสิ่งเหล่านั้นทั้งหมด And then the last area makes us masters of the things which have tricked us into attachment. All the things that we have appreciated, that we have attached to, we now see through them, and so are their masters. They can no longer trick us into attachment again. นี่คือหัวใจ
เอเซนส์หัวใจของสิ่งที่เรียกว่าอานาปานสติที่อาจารย์ได้ฝึกสอนท่านแล้วที่เซนเตอร์สรุปเป็นหัวใจได้เป็น4อย่างนี้ขอให้รู้จักไว้ว่ามีประโยชน์ที่สุดบังคับปฏิจจสมุปบาทได้บังคับปฏิจจสมุปบาทได้มีนิพพานได้ตามที่เราต้องการ And so these 4 things are the essence or the heart of what we call Anapanasati. Your instructors have informed you and helped you practice in the details of this, but we want you to be very clear about the essence of mindfulness with breathing so you don't get confused. And by putting these 4 essences of mindfulness with breathing into practice, then you will be the master of life. You'll have total mastery of life, which means there will be nibbana whenever you wish. ความสำเร็จในการปฏิบัติอานาปานสติจะทำให้เรามีอำนาจเหนือสิ่งที่เป็นคู่คือเป็นโพสิทีฟเป็นเนกาทีฟเป็นกู๊ดเป็นอีวิลอันที่เป็นคู่เหล่านี้ทั้งหมดก็คือเราเป็นผู้อยู่เหนือสิ่งทั้งปวงเหนือสิ่งทั้งปวงที่จะทำให้เราเป็นทุกข์แล้วเหนือสิ่งทั้งปวงที่เราเป็นทุกข์เราก็หมดปัญหาเรามี usefulness blissfulness and usefulness ในเต็มอัตราของมันThis success in Anapanasati will enable us to be above all the dualities in the world, all the pairs of opposites or the polar opposites, such as positive and negative. One is no longer bouncing between them, but one is above it all. One is no longer bouncing between good and evil, right and wrong, but one is above all that. And so when we are beyond, above all these dualities, this means that the mind is free from all the things which can make it suffer, all the discriminations and dualities which create dukkha are below the mind. The mind is outside they have no influence over the mind. And then life is peaceful and useful. And what more could you ask for? ถ้าพูดอย่างวิทยาศาสตร์เราก็มีอำนาจเหนือ time and space มีอำนาจเหนือtime and space ท่านอาจจะไม่เชื่อถ้าท่านไม่เชื่อท่านลองปฏิบัติดูแล้วท่านจะพบความจริงว่าเดี๋ยวนี้ท่านจะมีอำนาจอยู่เหนือ time and space ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับ time and space อีกต่อไปเรื่องมันก็จบอย่างนี้จบเป็นสิ่งสูงสุดที่มนุษย์ควรจะรู้ควรจะปฏิบัติและควรจะได้รับเอามาเป็นสิ่งสูงสุดในชีวิตของตนเรื่องอานาปานสติจบ If we speak more scientifically, we would say that you have power over time and space. There's nothing in time and space which has any power over you. One doesn't fall for or get trapped in any time or any space, and then one is totally free of all time and space. So we can also speak in this way. One is above time and space. And then one is free and we're finished. Everything that we need to do in life has been completed. And so the matter of mindfulness with breathing is finished. สรุปความว่าถ้ามีอานาปานสติคือสติสมบูรณ์แล้ว
เราก็บังคับกระแสปฏิจจสมุปบาทได้เมื่อบังคับกระแสปฏิจจสมุปบาทได้ก็อยู่เหนือปัญหาทั้งปวงอยู่เหนือปัญหาทั้งปวงเรียกว่ามีนิพพานหรือมี emancipation สูงสุดของทุกๆศาสนาทุกๆศาสนาเรื่องก็เป็นอันว่าจบ In summary, when sati, mindfulness, is perfected in this way, then one can control, one can manage the stream of dependent origination so that it never leads to dukkha. And when we've managed the stream of dependent origination, then the mind is above and beyond all problems. There isn't anything in the world which is a problem for the mind. And then that's it. We're finished. And so we've completed the subject of mindfulness with breathing. นี่ถือว่าเป็นเรื่องลึกซึ้งที่สุดในพระพุทธศาสนา มันก็ต้องมีความลำบากบ้างในการที่จะศึกษาเรื่องที่ลึกซึ้งที่สุดแต่ว่ามันมีประโยชน์ที่สุดจนถึงก็เคยอุปมาว่าท่านจะต้องไปทนลำบากอยู่ที่ไหนสัก6 เดือนเพื่อรู้ปฏิจจสมุปบาทท่านก็คุ้มค่าท่านต้องมีอานาปานสติแล้วก็ควบคุมปฏิจจสมุปบาทได้สูงสุดของสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์จะพึงได้รับซึ่งมันจบ Now this subject, this principle of dependent origination is the most profound thing in Buddhism. So it's natural that there will be some difficulties in understanding it and putting it into practice. This is why we earlier made the comparison that if you were to go somewhere for 6 months and to endure the greatest difficulties in order to understand dependent origination, then it would be worth it. So we hope that you will not stop your study until you have gone into it deeply enough, until you understand its true profundity, and then you can practice it for the sake of a peaceful and useful life. ขอบพระคุณท่านมีความอดทนในการฟังวันนี้2 ชั่วโมงครึ่งคือทุกวันนี้2 ชั่วโมงครึ่งเพราะมันเป็นเรื่องลึกซึ้งขอบพระคุณในการเป็นผู้ฟังที่ดี ขอยุติการบรรยาย And so once again, thank you for being good listeners. Today we've spoke for about 2.5 hours because it was a very profound subject. Thank you for listening.